Warga Pekalongan dan sekitarnya dihebohkan oleh suara dengungan misterius yang menggaung di langit kota Pekalongan pada Jumat, 14 Desember 2018, dini hari. Suara tersebut terdengar oleh hampir seluruh warga dan viral di media sosial. Kejadian suara misterius di langit Pekalongan itu satu di antaranya diunggah oleh akun Instagram @berilsyah melalui Instastory-nya pada Jumat, 14 Desember 2018. Bahkan suara yang meraung di langit Pekalongan tersebut banyak yang menduga bersumber dari suara dari pesawat Antonov An-12 BP. Melihat kejadian yang membuat heboh ini, TNI AU ikut angkat bicara. Pernyataan TNI AU tersebut untuk menjawab para pengguna media sosial yang mengunggah screenshot Flight Radar 24. TNI AU mengatakan, selama memasuki wilayah udara NKRI pesawat tersebut, Antonov An-12 BP, selalu termonitor. Selain itu, ketinggian terbang pesawat selalu berada pada ketinggian 22.000 kaki. TNI AU juga menjelaskan, ukuran pesawat Antonov tidak jauh dari pesawat jenis Hercules. TNI pun mengungkapkan pesawat itu tidak mungkin keluarkan suara seperti yang didengar warga. Tadi saya cek di Flight Radar 24 memang ada pesawat berjenis kargo lewat di sana, Pekalongan, sekitar pukul 02.30 di ketinggian 23.000 kaki. Tidak ada yang luar biasa. Dari hasil pengamatannya pesawat itu akan menuju ke Melbourne, Australia. Alvin juga memastikan bahwa pesawat tersebut bukanlah penyusup. Sementara Air Navigation, Airnav, Semarang tidak memantau suara aneh misterius tadi malam di langit Pekalongan dan sekitarnya. Manajer operasional Airnav Semarang, Pelik Wijanarko mengatakan pihaknya tidak melakukan pemantauan saat terdengar suara misterius yang membuat heboh itu, Jumat, 14 Desember 2018, sekitar pukul 1:15 dini hari. Airnav tidak memiliki data atas kejadian penerbangan bersamaan suara aneh tersebut. Menurut Pelik, kejadian tersebut terlalu dilebih-lebihkan. Suara baling-baling pesawat sering terdengar saat dini hari. Kalau penerbangan militer dalam tanda kutip harus kami rahasiakan. Kalau penerbangan asing tidak mungkin karena pasti tertangkap radar Indonesia.